Үтүө күнүнэн, мин аатым Натали Ко. Бүгүн кини диэни бэлиэтиир иероглифтар туох атыннаахтарын көрүөхпүт. Бу иероглифтар иһиллиитинэн тэбис-тэҥ, ол гынан баран суруллуута бэйэ-бэйэлэриттэн ураты. Ол уратыта диэн кинилэргэ атын-атын күлүүстэр тураллар. Күлүүстэр диэн иероглиф суруйан таһаарарга туттуллаллар. Күлүүс суох буоллаҕына, иероглиф суолтата уларыйар. Боростуойдук эттэххэ, лего конструктор хомуйар курдук. Биир деталь тиийбэт буоллаҕына, туох эрэ ситэтэ суох буолан хаалар. Ол курдук та, та, кини уол уонна та, та, кини кыыс уруһуйдарын өйдөөн көрдөххүнэ, иннигэр турар күлүүстэрэ атыттар. Кини уол диэни бэлиэтииргэ Рен, ол аата киһи диэн суолталаах күлүүс туттуллар. Онтон кини кыыс диэни бэлиэтииргэ Нүү, ол аата кыыс диэн күлүүһү уруһуйдаан биэрэллэр. Бүгүн бу икки иероглифтар туох уратылаахтарын туһунан биллигит. Тугу билбиккитин туһунан доҕотторгутугар, билэр дьоҥҥутугар кэпсиэххитин сөп. Ютуб ханаалбытыгар сурутуҥ уонна лайкта туруоруҥ. Аныгыскы уруокка дылы көрсүөххэ диэри. Зайден!